ulo rugi di badan sampai latihan de tuan mampa gunjangkan. Dan dipasok de tuan urang banyo awak balun tentu tujuan kita sajalan usaha mengaca-aca jana siang ladang urang jika hanya mempasuli jalan tuan usaha mengaca-aca jana siang ladang urang jika hanya mempasuli jalan tuan. Sanang tuan katiko denai susah susah tuan tampaknya malie den sana dando danda mata ngape danda tak sudah jika jadi usah mangguan kawan dan dipakai timbangan baresa bala lah suade awak alama diurang lah suade awak alama diurang. Pasok le tuan urang banyo awak balun tentu tujuan kita sajalan usaha mengaca-aca jana siang ladang urang jika hanya mempasuli jalan tuan usaha mengaca jana siang ladang urang jika hanya mempasuli jalan tuan. Sanang tuan katiko denai susah susah tuan tampaknya malie den sana sama ta'ala dan tak sudah jika jadi usaha membuang kawan dan dipakai timbangan baresa bala lah suhade awak alama diurang Oke, terima kasih.